The Chin Post thlirtute chibai ule. Mizo version in Chin ram le a chhehvel a thil thleng chanchin thar langsar zual a voi hnih nan kan rawn puang leh dawn a. He program hi kar khatah voi hnih Nilaini leh Inrinni in neih thin a ni ang. Chanchin thar puangtu hi Ramtha Parmawi ka ni e. Chanchin thar i lo ngaihthlak chhunzawm ang. Chin ram Thantlang khawpuiah Chinland Council sipai leh sac sipai te chu nimin August ni 20 zing lam khan ngawrh takin an inkap a. Sac lam hian jet fighter an hmang nasa hle a, Hakha lam atang pawhin laipuiin an kap hlawm niin thudawnna chuan a sawi. Thantlang khawpui chhunga biru sac sipai te chu Chinland Council sipai te hian an va kap a. Sac lam hian jet fighter rawn tirin vawi thum lai bomb an thlak thu CNA thupuangtu Salai Chetni chuan a sawi. Chu bakah Hakha lam atang hian laipui vawi sawm vel an rawn kap bawk niin an sawi bawk. Thantlang khawpui lak tuma inkahna Tilim operation hi thla hmasa July ni 22 atang khan kalpui a ni a. Thantlang khawpui chhunga awm LIB 269 camp leh Hakha leh Thantlang khawpui inkara sac sipai camp pariat chu Chinland Council lam hian an la tawh a ni. He inkahna ah hian sac lam sipai 30 bawr vel an thi tawh a, ralthuam nen Chinland Council lama inpe eng emaw zat an awm tawh bawk. Chinram capital Hakha khawpuiah inkahna la awm mahse sac Education Department chuan Hakha University ah admission an hawn thu August ni 18 khan a ti chhuak. Kumin 2024 pawl sawm pass te tan University admission dilna an theh luh theih te chu sac hian an ti chhuak a, Myanmar ram hmun hrang hrang University 26 zingah Hakha University chu a lang ve a ni. University admission hi August ni 26 atang hawn a ni ang a, September ni 12 ah khar leh a ni ang. Mipui sipai leh sac sipai inkahna a chhuah rengna hmun Lashio University leh Rakhine State Tongop University te chu kumin chhung khar a ni ang. Sac Education Department in admission an hawnna Hakha University ah hian sac sipai an inkulh mek niin khawpui chhunga chengte chuan an sawi. Hakha University hi rambuai hma kha chuan Chin ram hmun hrang hrang atangin zirlai tam takin an rawn pan thin a ni. Chin ram thlang lam Mindat khawpui leh a chheh velah ni hnih chhung sac lamin jet fighter in bomb an thlak a, nunna chan leh hliam tuar pawh an awm nia hriat a ni. Nimin zing lam khan Mindat khawpui atanga mel sawm velah leh Circle 3 lamah thlawhna hian bomb a thlak chiam a, Chhohchu ramri lamah pawh chutiang bawkin bomb thlak niin tualchhung thuthar latu HKL Mindat chuan a sawi a. Mindat khaw chhehvel bomb thlaknaah hian unau pahnih an boral tiin Mindat post ah a sawi bawk. August ni 19 ah pawh khan Mindat Township ah hian thlawhna in bomb a thlak tawh bakah Mindat khawpuia inkulh LIB 274 sipai ten laipui an kah avangin a chhe nual a ni. Sac sipai ten thlawhna hmanga bomb an thlak reng avangin mipui te chu fimkhur theuh turin Chin Defence Force Mindat chuan hriattirna an lo chhuah tawh bawk. Chin National Defence Force, CNDF, sipai pakhat chu nimin khan sac sipai lamin thatin a ruang an hal zui niin CNDF lamin an sawi. Nimin August ni 20 khan Sagaing Division chhung Kalaymyo atanga Shadaw khaw lam a kal sac sipai leh CNDF sipai te chu an inkap a. He inkahna ah hian CNDF sipai Salai Van Tha Bik kum 26 mi chu sac sipai lamin manin an that a, an hal zui ta a ni. Hemi chungchangah hian CNDF thupuangtu Salai Timi Chut chuan nimin khan sac sipai te nen hian kan inkap a, Salai Van Tha Bik chu an man hnuah an thatin Sadeo khua a in an hal zingah hian a ruang chu an hal ve a ni tiin a sawi. Salai Van Tha Bik ruang kang bang chu mipui sipai lamin va la in Christian invui danin nimin khan an vui a ni. Matupi khawpui chu a ralmuan deuh tawh avangin raltlan thenkhat chu khawpui chhungah an let leh tawh a, chutih laiin raltlan tam zawk chu an la let lo niin raltlan te chuan an sawi. Matupi khawpui chu kumin June ni 29 khan Chin Brotherhood leh Arakan Army tangkawp ten an lak hnuin Matupi khuaah sac sipai an awm tawh lo niin sawi ni mah se raltlan tam zawk te chu an la let leh lo va, tuna raltlan let leh te pawh mihring 200 vel chauh an ni tiin thudawnna chuan a tarlang. Matupi khua chhuahsana raltlan te hi India ram chhung Mizoram leh Matupi chhehvelah te an raltlan ber niin raltlan te chuan an sawi. Chin Brotherhood leh AA ten Matupi khua an lak hnuin CDF Matupi Brigade 1 chuan khawpui chhung a him leh tawh a, raltlan te pawh an let leh thei tawh e tiin thuchhuah lo siam mah se raltlan let leh an la awm mumal lo niin tualchung thuthar thehdarhtu Kimo Media chuan a tarlang. Chinram chhunga bomb thlaktu sipai thlawhna rawn chhuahna hmunpui Tada-U Air Force Camp chu PDF hrangkawp ten nimin khan an lak thu People's Defence Force thupuangtu in a sawi. Nimin August ni 20 tlai lam dar thum vel khan Mandalay Division chhunga awm Tada-U Air Force Camp chu PDF tangrual ten luhchilhin an kap a, SAC sipai te hi tlanchhia in camp chu PDF kutah a tlu a ni. Tada-U Air Force Camp kahna ah hian PDF pawl hrang hrang leh drone team te inzawm khawmin an thawk chhuak a, mipui sipai lam hian ralthuam tam tak an lak bakah camp chhung chu an hal zui bawk. He camp hi Tada-U Airport atanga mel 13 leka hla ah a awm a ni. Khati zawng kha vawiin tana chanchin thar langsar zual kan rawn puan theih chu a ni a. Tungkar Inrinni India sana a dar riat ah Chinram leh a chhehvel chanchin thar langsar zual kan rawn puang leh ang thlirtute in zavai chungah kan lawm e.